Arukad klapid, mis teevad mürast vaikuse ning viisid mind peaaegu auto alla. Tšau, mina olen Kert ning mõned päevad kasutanud Sony uue generatsiooni klappe. Mis eristab neid teistest klappidest? Nad summutavad müra. Kas võrdlemise kõrge hind on õigustatud ning kelle jaoks need on? Meie laborisse jõudis terve seeria Sony 2017 aasta kõrvaklappe, kuid piirdume vaid suurimatega. Juhtmete nööpe me kõrva püsima ei saanudki ning keskmised on lihtsalt tobedad. Tasku nad ei mahu, aga olemuselt lihtsalt nööbid. Karbid on kõigi ledevad. Ülekülvatud kirjandusega, mida mõistlik lugeda. Neid viipeid on lihtsalt väga palju. Lisaks vajalik kaabeldus laadimiseks, juhtmega heli edastuseks ja lennureisideks vajalik üks pulgaga otsik. XM klapid ise näevad välja nagu klapid ikka. Materjalid on head, peas püsivad hästi ja peale tunde kasutust ja see on hea, sest juhtmevabalt müra summutades kestavad need kuni 30 tundi. Aga see üks tähtsamaid küsimusi. Heli kvaliteet. Käisin kiiresti läbi erinevad muusikastiilid ja tulemus on loogiline. Kõige paremini kõlab moderne tantsumuusika. Sony on kõvasti empaatiat pannud madalale otsale. Need klapid ei ole kindlasti audiofiilile ja klassikalise muusika austajale. Keskmises ja kõrges jäi detaili natukene väheks, kuid see ei ole midagi häirivat. Kuulasin ka tunde näiteks YouTube asju, kus põhiline empaatia on kõnel väga nauditav kogemus. Klapid on hästi kokku pandud. Kõlavad ilusti, polegi nagu rohkem midagi. Tegelikult on sellel peakomplektil päris mitu asja varrukas. Vasakul toide ja helisummutuse režiimi nupud. Parempoolne klapp on puute tundliku pinnaga, andes võimaluse kontrollida helitugevust, vahetada lugu, avada telefoni assistent, vastata kõnedele ja nii edasi. Kõiki neid seadistusi ja palju muudki saab teha ka Sony telefoni applikatsioonist, alates ümbruskonna kalkuleerimisest, taustafooni valikust kuni lihtsamate equalizeri seadistusteni. Aga mis mina nendest klappidest arvan? Lihtsalt kõrvaklappidena on need üle mõistuse kallid ja tegelikult keskpärase heliga. Aga need klapid summutavad müra. Müra, mida on meie ümber igapäeva elus rohkem, kui me suudame arvatagi. Kõik need lennureisid kümnete tundide kaupa oleks olnud meeldivamad ja kindlasti mitte nii väsitavad. Need sajad töötunnid avatud kontoris oleks võinud olla oluliselt produktiivsemad. Terve see kontseptsioon on kift ja ma näen üli suurt kasutusala. Ja kas nad lõikavad su maailmast ära? Jep. Esimest korda tänaval neid kandes jäin peaga auto alla, nii et olge ettevaatlikud. Ja kui küsida, kellele need on? Need on sulle, kui töötad avatud alas. Olgu sa siis kontor, kohvik või tänav. Need on ka sulle, kui soovid näiteks mõnda albumisse või audioraamatusse süveneda. Kindlasti on ta Nokiale. Arvestades, kui palju saad seadistada läbi applikatsiooni. Subscribe, anna meile näpp üles ning viska kommentaaridesse, milliseid seadmeid sina just muusika kuulamiseks praegusel hetkel kasutad. Ja ära unusta, tarbi targalt. All terve hunnik kifte ja vajalike linke. Aitäh!